суоппар идэтин баһылаабытым уонна бу былырыыҥҥыттан дьоҥҥо бу репетиторствонан дьарыктанабын. Аҕыс идэлээхпин диэххэ. Онно курдук. Массынан баар. Урукку тохпунан Дьячковская Саргылана Петровна диэннэн. Илбийэн көннөрбүт туоххун кэпсиэн да? А то биир чүөчэ баар. Просто боженька эрэ диир этим хэптэ. Оло балыкка оло мөлтөх киһибин, но балык сиирбин наһаа сөбүлүүбүн. Урукку олохпор булан эмиэ маннык була сылдьыбытым гынан баран хара өттү түөрүллэ. Билим була онтукабын көннөрүнээри бу сырдык өттү түөрүллэтэ сылдьылар диэххэ. Алтыһаан, хайаан диэби курдук усаан тиийдэхпинэ күүһүм-уоҕум эбиллэр курдук. Холобура буоллаҕына биир эмин бу киһиэхэ көмөлөспөт. Бу киһиэхэ көмөлөһүөн сөп. Булка, балыкка сир аһыгар тээ сылдьаҕын. Биһи хахалар диэн буолбута уже. Итэҕэлбит диэн бу айылҕа диэн, тенгрианство диэн буолар биһиэхэ. Дорооболорун! Мин аатым Нурий Худайбердиев. Биһиги бүгүн Дьокуускай куорат сэргэх дьоннорун кытары сэргэх кэпсэтиибитин салгыыбыт. Уонна бүгүн кэпсэтиибитигэр анаан биһиги көрүстүбүт элбэх үрдүгэр сэтэ тэргиэр аныгы кэм далбар ходуһун кытары Селина Петровна Москвитиналыы. Бу чахчы да эйигин туораттан сал көрдөхпүнэ биир манна бар булаҕын, биир онно бар булаҕын дии да. Онтон сылдьабын аха. Сүрүн көтөрөн элбэх булах дии да. Ону туох диэм этэ. Атааһан бастаан тура бэйэбитин бисиниттэ саҕалыаххайын да. Бу күн сирин ханна көрбүккүнүй, төрөппүттэрин, бииргэ төрөөбүттэрин, уонна оҕо сааһын ханна ааспыта. Мин буоллаҕына бэйэм этэргэ диэри оттон хаха иһиттэ сылдьабын диэххэ сөп. А так була туох дьааным буоллаҕына Үөһээ Дьааҥы. Сөп, Верхоянскай, аҕам төрүтэ онтон. Уонна ийэм буоллаҕына Дьокуускай Нама бу уонна ол туох диэн онно төрөөн бараммын кыра эрдэхпинэ көһөн кэлбиппит Намҥа. Ол иһин оҕо сааһым Намҥа улааппыта диэххэ сөп. Нам бэйэтигэр. Онтон буоллаҕына ийэм туга эдьиийэ диэн буолар буолла кырдьаҕас кинини Чурапчыга ыҥыран ылар. Онно ону Чурапчыга бас первый класска киирэбин. Тохсуска диэн онно үөрэнэбин диэбит курдук. Онно иһин бит төттөрү буолан Нам улууһугар кэлэммит бастакы нүмердээх оскуолата орто оскуолатын бүтэрэбин. Онто бэйэм туһунан кэпсээтэххэ, биһи буоллаҕына бииргэ төрөөбүттэр, билин кыргыттар үһүөбүт. Аха. Үс кыыс аха. А так бастаан буоллаҕына мин ийэм бастакы кэргэниттэн икки оҕолоох этэ. Ону убайы убайбыт убайдаах этибит, онтукабыт өлбүтэ. Онтон мин иккис кэргэниттэн буолабын, кини буоллаҕына Үһээ Дьааҥы буолар буоллаҕа диэн. Онтон буллаҕына бу олоҕо табыллыбатах киһи отто хайдах да иһин биир олоххо тардыһыылаах буолан үһүстээн ойохтоххор киниттэн кыстанар. Ол иһин билим биһи бигэ төрөөбүт үһүбүт. Аха. Онтон ол туох диэн этиэхпин баҕарабын. Биһиэхэ буллаҕына төрүччэлэрбитигэр буллаҕына эбэлээх эһэбит да өттүттэн бааллар. Ийэм да өттүттэн, аҕам да өттүтүттэн диэбит курдук. Ол уже онно курдук Анжела хаан эмиэ эдьиийим буоллаҕа дии. Эдьиийим бииргэ төрөөбүт, хаамай улахаммыт буолар кини. Кини буоллаҕына аҕатын өттүттэн эмиэ бэриллибит туох улахан эмиэ туохтаах бу айдарыылаах уонна эмиэ ийэбит өттүттэн буоллаҕа дии. Миэхэ буоллаҕына эмиэ ийэм да өттүттэн, аҕам да өттүттэн диэбит курдук баар. Билин буоллаҕына балтыбыт эмиэ арыллыах курдук буолан эрэр. Аһаа, атаак оннук. Киһи оттон уопсайынан удьуордааһын диэн баар эбит. Мин иннэ дьаһанаатым. Хайдах даҕаны киһи бу орто дойдуга кэллэҕинэ аналлаах тугун хайдах да гынан син биир оҥортороллор эбит. Бу холоор Анжела Хан кини ханьыытта? Кини хаанньыт аһаа. Кини 2000 хастан 18 ын сылтан арааһ үллээтэ буолу. Аха. Ол кэнниттэн мин бу 2020 сылтан аҕалаан үлэлээбитим. Аха. Оннук. Бу туохха тэҥниэххэ да хамастаамастыга буоста дике. Бу оскуола кэннэ ханна үөрэммиккин бастакы идэн тугуй? Мин бастакы идэм буоллаҕына оскуола сылдьан бүтэрбитим хэп. Онно буоллаҕына УПК-лары кытта оскуолабыт үчүгэй баады кэпсэтэн уже биһи идэлээх бүтэрбиппит. Бастакы тугум младшая медицинская сестра по уходу за больными, жали лежачими больными диэн. Ага. Ол иһин мед үөрэхтээхпин диэн хаһып. Онтон буолла манна куоракка кэлэн медколледжка киирэбин, гынан бара онтукабын быраҕан тураммын ветеринария киинэ барабын. Эмискэ баҕайы. Биир кыыһым ыҥыран диэби курдук. Ол буоллаҕына бу ысхаты филиалын киэнин бүтэрэбин, үөрэнэн бүтэрэбин. Онтон ол кэннэ ойох таххабын диэби курдук. Онтон ол кэннэ эмискэ баа тугум уларыйан бэтэринээрдии сылдьыбытым аҕыйах туох кэм. Сөбүлээбитим эмиэ. Онтон буоллаҕына бу кэннэ буоллаҕына юрист буолуохпун баҕарбытым. Ол юрист тугун кэннигэр ИГИ туттарсаммын диэби курдук эттэҕэ буолума туттарсан киирбитим бюджетка, СВФУ-га. Онтон туохтаан бараммын онтукабын ити үөрэммэк ЕПК кэннин бүтэрбитим. Хэп, туох кэннин бу ЕПК буолуо бу ЕТЭК кэннин Якутский торгово-экономический колледж ол орто үөрэҕин бүтэрбитим. Онтон сылдьаммын буоллаҕына үрдүк үөрэххэ киирэбин эмиэ. Ол уже төттөрү көспүт ол СВФУ-бар киирэбин эмиэ төттөрү. Онтон такого буоллаҕына хайыыбын. То по семейным обстоятельствам оҕолоох буоламмын хатаан кыллыбата дипломнайбар тиийбэтэҕим. Ол иһин неоконченное высшее диэн буола хаалбыта. Онтон ол кэнниттэн туохха үлэлии сылдьаммын туохха переподготовка барбытым учитель истории уонна общество знания диэҥҥэ. Ол идэбинэн, конечно, үлэлээбэтэҕим, туох завуч этим буллаҕа дии. Ол иһин буллаҕына туох оҕолорго основной биир туохха нэдиэлэтээҕи диэн курдук чаас ыламмын учитель по предпринимательству диэн агрошколаҕа үлэлээбитим. Бу совмещайдааммын ол туохпун кытта завучпун кытта хайааммын. Оччо бу завучтаабытын туһунан баста кэпсиигин да Оттон мен бастаан о Сылан орто школатыгар буолла 2009 сыллаахха бастаан поварынан үлээбитим. Онно, конечно, киирэрбэр үс үөрэхтээх этим уже. Аха. Онтон буллаҕына ол поварынан бүтэн бараммын по уходу баран секретарьдээбитим. Алта сыл секретарьдээбитим. Аха, онто ол кэннэ буллаҕына миэстэ үлэ миэстэ таххыбытыгар зам директора киэнигэр көһөн биэрбитим. Именно бу агро хайысхатын өттүтүнэн. Ол онно үчүгэй баайдык үлэлээн бу школаны үрдүк таһымга таһаарбытым улуус иһигэр уонна бу Хаха сирин агро школалар икки ардыларыгар диэн курдук. Сүүрбэ сыллаах икки сыл үлэлээбитим. Онно курдук. Бу дьиэ кэргэнин туһунан кэпсээри. Ото дьиэ кэргэним диэн туох диэн булар. Кыыстаахпын биир. Уонна билин кэргэннээхпин. Онно курдук бэйэбит. Кыым ахсыс, ахсыс кылааһы бүтэрдэ. Онтон бу ол туох кэннигэр этэй? Экономика управление кэннин бүтэрбитим, ол быһар эмиэ одновременно сылдьаммын. Онтон ол кэнниттэн бу туохха киирбитим. Инженер по природообустройству и водопользованию диэҥҥэ. Онтукабын буола бу иллэрээ сыл 24 сыллаах бүтэрбитим. Аха. Үчүгэй баатык бүтэрэн этэҥҥэ диэбит курдук. Ол буоллаҕына бу сир үөрэтиитэ буоллаҕа дии. Бу магматтан хаалаан космоска диэри үөрэтэҕин. Туох баар туга бу тутуута, суол тутуута, туох баар олордуута, туох баар мелиорация, рекультивация, дамба турар, инженерное сооружение, туох баар туох айылҕа киэнэ барыта. Космоска тиийэ именно хайдах туохтааҕына. Ону мин бэйэм ыйытар этим хэп. Тоҕо бу миигин үөрэттэрэҕитий диэн өбүгэлэрбиттэн ыйыппытым биирдэ. Ону уоллаана миэхэ туохпар этэллэр була. Именно эн именно бу дьону кытта үлэлииргэр эн бу хайысханы барытын баһылыахтааххын диэн. Именно ол бу медицинабыттан хаалаан бу инженергэ диэри. Билин була именно хайдах тутуллан турарын мин бэйэм ис турукпар ханаан турабын була уже хайдах туохтаан тутуллан турарын. Миэхэ бу үлэлиирбэр көмөлөһөр. Онтон дьэ уонна бу былырыын буллаҕына суоппар идэтин баһылаабытым уонна бу былырыыҥҥыттан дьоҥҥо бу репетиторствонан дьарыктанабын. Аҕыс идэлээхпин диэххэ. Онно курдук. Массыынан баар. Ыытабын. Стаж улахан. Онно курдук. Спокойно. Федералка которая ыытабын. Битти. Бу Дьокуускай куоракка хаһан көһөн киирэн хайаабыккыный? Ол сүйбүккүнүй? Онтон мин туох дииллэрий 2000 туохха диэри күһүҥҥээҥҥэ диэри Ата туох диэн буолар 2020 үөрэх дьылын бүтэрэн бараммын. Куоракка көһөн кэлбитим. Ол сыл оруобуна саас мин уолум өлбүтэ. Ол кэнниттэн туох баар үлэбин, туох баар дьиэбин быраҕан тураммын сир уларытыахпын наада диэн оҕом туһугар диэммин бу манна куоракка көһөн кэлбиппит. Онон онтон уже бэйэбит уларыйыылыбыт тахсан хайаан диэби курдук бу эдьиийим эми сүбэ биэрэн хайаан эн дьону эмтии барыахтааххын ону бэйэм билэ-билэҕин тоҕо туһаммаккыный эмиэ тэрилтээ киириэххин баҕараан дуу диир этэ. Оннук. Бу билибинэн эн атын атын этэ Ити туох санааттан аккын уларыппыккыный? Отон былаана миигин бары билэллэр. Туохпунан, урукку туохпунан Дьячковская Саргылана Петровна диэнинэн. Дьячковская диэн бастакы эрим киэнэ. Онтон бу Саргылана диэн буллаҕына мин бииргэ төрөөбүттэрбэр буллаҕына аҕам үһүс ойоҕор буллаҕына Эмиэ биир кыыһын эмиэ Саргылаана диэн ааттаабыт. Аха, ону аат быдьааһан диэн баар эбит. Аха, ону буоллаҕына Сата хайатыгар сырыттахпына буоллаҕына миэхэ аат иҥэрбиттэрэ Селина диэн. Хата хайата диэн Ньурба улууһугар Хаҥаласка бар. Ол онно 2017 сылтан сылдьыбытым. Диэбит курдук бастаан оттоол туох диэн буолар. Оҕобун эмтэтэ диэн барбытым. Аар саарын диэн баар этэ. Кини билигин суох, 2019-ка биһиги кэккэбиттэн барбыта. Диэбит курдук, онтон именно онно хайааннар бу Селина диэн эйиэхэ бу аат бассар эбит, эйиэхэ бу иҥиэн наада эбит диэбиттэрэ, очоҕуна дьоҥҥо көмөлөһөн өссө күүһүрүө диэн. Онно бастакы ыһылга араас буолбатах. Эмтээн барбыппын кэннэ где-то через полгода им боло иҥэрбиттэрэ. Ону именно осветляющая путь, который маннык хараҥаҕа киирэн хатаан бэйэлэрин булуммакка хайыы сылдьар дьоннор диэн. Сүтэрбит дьоннорго именно хуолларын көрдөрөн биэрэбин сырдыкка тардаһар курдук диэн. Аха, оннук. Онтон Москвитина диэни бу кэлин ылыммытым. Туох бэйэм төрөөбүт фамилиям буллаҕа диэбитта. Ол иһин оннук гынаммын Москвитина Селина диэн буолбутум. Бу аҕыйах аллааҕыта. А так дьоннор буллаҕына бастаан ол аат иҥэрбиттэригэр буллаҕына наһаа үчүгдүк ылыммыттара. Уонна ол Саргылаана диэбэккэр сразу Селина диир буолбуттара. Аха, наһаа үчүгдүк ылынаннар. Ол иһин ол курдук бу аатым эмиэ кинилэргэ күүс-көмө буола сылдьар дьоҥҥо-сэргэҕэ. Оннук. Куоракка киирэн баран биинэн таһынан дьарыктаммытын дуо? Бу илбиэргэ ханна үөрэммиккиний? Ото мин бастаан буоллаҕына туох диэн буолар? Кимиэхэ үөрэммиккин? Аха, бастаан буоллаҕына Афина ким диэн бар? Намасте диэн бар. Манна школалаах, школа массажа диэн бар талаҕана. Ону мин элбиэхпин ола баҕарбат этим, на самом деле. Онтон хайдах эрэ бэйэм ону тиийбиппин да өйдөөбөккө хаалбытым. Онно курс ааспытым. Онно буоллаҕына хаста маннык хаста көрүҥүн үөрэппитим. Уонна ол онтон иһин киһи бэйэтин методикатын булан ороон таһаарар дьэ. Онно курдук дьоҥҥо ханнык үчүгэйдик көмөлөһөр эбит диэммин оннук илбийэн хаҕалаабытым. Онтукабын бэйэм түргэн баты барбыта, тэтимнээх батык барбыта. Ону бэйэм оннук уже дьону эмтии сылдьарбын бэйэм да соһуйбутум. Бэйэм да соһуйбутум аһаа. Онно курдук. Тохтон көмөлөстөхтөрө ыйан биэрдэхтэрэ суолга. Оттон һин бир этэбин де оҥоруохтааххын һин бир оҥортороллор эбит диэммин. Мин булланда человек науки булум диһыртаам ди. Онно эмискэ баҕал медицина түтүөтэрдэн биһэллэр буллаҕа ди. Уонна һин бир туохтур суолгар һин бир эйиэхэ аналлаах дьоннору һин бир ыыталлар эбит. Ону бэйэн да билбэккинэн онно уже туохтуу сылдьар буолаан диэби курдук. Алтыһа сылдьар буолаҕын, тугу эрэ оҥоро сылдьар буолаҕын, һин бир онно курдук. Ол туга үөдэр кэмигэр туга курстара иһин туохтар этэ да түргэн Аха, түргэн курстар. Биирдэ иккилии күннээҕин буолаллар этэ. Ордук туох ырыларга илбии туһалаабый? Оттон мин буоллаана илбиини бастаан буоллаана как классический массаж курдук хаҕалаатаам дии. Онон наһаа маннык улахан баа туохтаах хандурустаан дьонно кэлэллэр этэ. Олору бастаан 5 күн илбиэр этим, онтон онтукам техникабын наработкалааммын уже дьахталлары үс күн буолбута, эр дьоннор иккири күнү оннук үчүгэй туруора буолбутум. Онтон буоллаана кэлин эмискэ олох хайда эрэ хаанныахпын наһаа баҕаран кэлбитим ис-испиттэн. Эдьиийим эмэ хаанньык буоллаҕа. Конечно, ким да миигин үөрэппэтэҕэ диэбит курдук. Барыта өбүгэлэрим этэллэринэн барыта маннык оҥорон киирэн барбытым. Эдьиийим, конечно, оттон иһин биир миэхэ сүбэлиир этэ. Онно гыныаххын сөп, манна гыныаххын сөп диэн диэбит курдук. А так 2020 сылтан биһи ол Анжела хаанныын иккиэн үлэлиир этибит. Үлэлиир буолбуппут тэҥҥэ. Илбийэбит, хаанныбыт. Онтон кэлин буолан миигин булан туох уҥуоха киллэрбиттэрэ. Туха? Уҥуох көннөрөөһүҥҥэ. Аа, аха. Хэп, ону онтукам дьикти баайатык түргэн баайатык көмөлөһөр буолбута дьоҥҥо. Оҕолорго, тухтарга диэбит курдук. Холобур буоллаана бастакы хаама улахан случайым буолла эбээн Бытантайга буолбута һэ. Биир кыыс буоллаҕына доруобуйата олох өр баа эпэрээссийэлэнэ сыппыт буолан маннык деформация бөҕөтө барбыт этэ. Тяжелый случай диэххэ сөп да. Ону буоллаҕына хайааммын ол кыыһы олох бэйэм анаан туран илбийэн тураммын көннөрбүтүм. Туох баар. Ол кэннэ билин даҕаны көбүс көнө миэхэ кэлэн эмтэнэн барааччы. Аха. Көбүс көнө үчүгэй баай уонна этэҥҥэ оттон ыал ийэтэ буолбута. Хайаабыта диэбит курдук. А так була бу илбийиибин буллаҕына ол хаан ол уҥуох туттарбыттарын кэннэ илбийиибин уже массажтыырбын уже тохтоппуттара. Основной туохха уже киллэрбиттэрэ. Лицевой невритка сыыһа дьоҥҥо укол туруорбут буоллахтарына ати атахтарын соһуллан хаалар ньиэрбэлэрэ чувствуйдаах буолан о оннуктарын илбиэр буолбутум. Аа уонна ити оҕолору уҥуох көннөрөрбөр онно илбиэр буолбутум. Ото бу илбииргэ оҕо бастаан хаамарыгар эмиэ хайачыгын да? Ону бастаан көрөбүн. Ол кэннэ биирдэ. Аха, олох кэллилэр да сразу точно ылабын диэн буолбатах. Аха, бастаан бэйэм кэллэхтэринэ көрөбүн. Кыайабын диэтэхпинэ ылабын. Кыайбаппын диэтэхпэ аккаастабын эбэтэр атын киһиэхэ ыытабын диэн курдук. Оннук. Барыларын свалым ылан испэппин. Кэллэхтэринэ холоро аккаастыыр эмэ түгэннэр эмиэхэ бааллар. Именно дьоҥҥо туһалыахха наада буоллаа. Туох диэхпин баҕарабын. Эмчит буолан да бартын кыайар диэн буолбаккын хэп. Ону буоллаана осана манна эмчиттэр ээ диэн буолбатах. Осан бэс көрүҥ туохтар түһэллэр. Ойууттар диэн буолаллар. Хэп. Ойууттар диэн именно ойуулууллар диэн. Хэп. Ойуулаан именно кинилэргэ бэйэлэрэ хайдах туохтуулларынан по своей логике диэби курдук буолар. Бастакы көрүҥтэр алгысчыттар. Кинилэр була бу орто дойду уонна үөһээ дойду ситимин кытта үлэлииллэр. Ото эмиэ бэйэм билэрбинэн просто кэпсиим буллаҕа дии. Онтон булан иккис буллаана туохтар туохтар кэлэллэр. Иистэр уустар диэн. Иистэр уустар диэн хайаан да иистэнэр уһанар диэн буолбатах. Именно талааннаах дьоннор диэн. Именно кинилэр үөрэтээччилэр диэн, учууталлар диэн буолаллар. Һэ? Холобура буоллаҕына, наһаа үрдүк уруһуйдуур киһи атын киһини би үөрэтэр буоллаа дебит да. Наһаа үрдүк иистэнэр киһи наһаа үрдүк астыыр киһи иһин би үөрэтэр буолар. Ол иһин олор иистэр уустар диэҥҥэ киирэллэр. Һэ? Онтон үһүс категория туохтар киирэллэр? Именно провидцы диэн. Һэ? Ол провидцы буоллаҕына туох диэн бу бу үс дойдуну кытта үлэлиэхтэрин сөп. Диэби курдук именно жрецы диэн урукку былыргы докторга буоллаа дии. Ясновидящие диэби курдук. Онтон буоллаҕына өссө биир категория баар, олор быраастар диэн буолаллар. Ону именно быраастар курдук эмиэ бу бааллар дьэ невропатолог, терапевт, окулист ону курдук арахсаллар. Ким эрэ элбийэр, ким эрэ хаанныыр, ким эрэ отоһут, ким эрэ уҥуох көннөрөр, ким эрэ туохтаах диэбиччэ курдук оннук талааннаах дьоннор. Эмиэ барыта маннык тус-туһунан. Ити иистэргэ-уустарга барыта оннук арахсаллар эмиэ. Иистэрин уустарын холоро бу орто дойду таһымын кытта уонна үөһэ таһымы кытта үлэлииллэр былаадьыбытта. Онно курдук. Уонна бэһис категория буойуттар диэн кэлэллэр именно анал бу тугу эти холобура Александр Македонскайын да эти тугун эмиэ эти именно эти маршал Жуков иннин бааллар дьэ они именно тоже шаманы только они воины диэби курдук биир маннык определенная задачаны оҥороллор диэби курдук оннук диэхпин баарабын онтон булана хорохтор бааллар уникуму диэн хэп бу үс дойдуну кытта барытын кытта хилбэһэ үлэлиир дьоннор аллараа дойду диэн именно ыарыыны кытта үлэлиир буоллаан дии орто дойду иччилэрин кытта үлэлиир эмэ туһунан үөһээ дойду туһаайыыларын кытта эмиэ үлэлиир эмиэ туһунан эйгэ диэн буолар Эти туохтар медиум дииллэр дии. Медиумдар бу именно бу именно уже барбыт дьону кытта үлэлииллэр буоллаа дии. Үөрдэри кытта аллараа дойду габаар туохтары кытта үлэлиир туохтар. Аха. Олор ошо туһунан туохтар. Аха. Кэлээ дьоннор. Это бу холоро кэпсээтиҥ баттати Эбэм Бытантайга хайаабыккын дии. Таҕар өссө туора. ыарахан соҕус буолбут туоххун илбийэн көннөрбүт туоххун кэпсиэн да? А то биир чүөчэ баартан эмиэ тоже же эбээн бытантаан да диэби курдук эбээн бытантага осанан тугум арыллар баалах. Онно тугум осанан миэхэ наһаа түбэһэр. Эн маннык айылхата да дии ааһа айылхата ааһа алтаһаан хайаан диэби курдук осанан тиийдэхпинэ күүһүм-уоҕум эбиллэр курдук санаабар. Ону ыллаана биир чүөчэни эмиэ сыыһа кол туран кэбиһэннэртэн. Ото ол, конечно, оттон кимин эппэппин. Эмиэ хатаан хаампат да турбат да олорбот да буолан хаалбыт. Ол киһи ол чүөчэни 5 күн илбийэммин. Түтүтү отто этэҥҥэ шөйбөт хаама сылдьар диэби курдук. Аха. Оннук уонна оттон Основной хоту өттүтүгэр наһаа элбэх ыарыылар бааллар. Тоҥоллоро-хаталлара да элбэх диэбит курдук. Оннук. Тобу неврит диэтим это сирэй тугуга? Неврит, а, лицевой. Олор бэйэм эмиэ алҕас кыраттык ууннан ыһыктанан баран дьиэ хамаарыбын үс хардыынан невриттэн аалбытым. Ян да сойбут. Онтон эмтэнэн бараммын блин как бы народные средства типа массаж баар дии. Оны иглоукалывание еген иглоукалывание өттүнэн эмиэ хайыгын дуу? Мин буллаана именно иглоукалывание буолбатах. Мин буллаана именно хаанынан дьарыктанабын. Хааныыбын. Ол хаанныы тураммын именно өссө илбиэн биэрэбин. Ону хаһан эрэ биир дьаадьа кэлбитэ. 5 сыл анараа өттүн невриттаабыт этэ. Миэхэ кэлэри буоллааны бу аллараа өттүн чувствуйдавай это вообще. Ырбайдаан иһин би хаалан хаалар этэ. Остаточно иһин би хаалан хаалла диэн. Кэлэн миэхэ 2 күн эмтэммитэ. Уонна 2 күн эмтэнэн бар үһүскэр кэл диэбиппэр шөй боллум диэбитэ. Аха. Онно курдук. Уонна туох өттүтүгэр хабах эмтээһинин өттүтүгэр Ити хатаан туппат эн дьоннор баалар. Чувствуйдаабат туох биир Аны мен оксана хаа ыарыны эмтиир буоллахпын да маннык подопытнай курдук ылабын. Уонна хараас этэбин. Мин маны бу ыарыны эмтииликпин диэн хараас этэбин. Боруобалаан көрүөххэ диибин, хэп. Дьэ хайаатахпытына эн бу дьоҥҥо уже эмиэ бу методикам үчүгэйдик үлэлээтэ туһалаатаҕына уже атын дьоҥҥо күүс көмө буолуо диэн этэбин. Ону сөбүлэһэллэр. Раза напрямую инньэ диэн этэбин. Биир уол кэлбитэ, Бүлүү уола. ДТП кэнниттэн түбэһэн баран үс сыл биир сыл ороҥҥо сыппыт этэ. Уонна үс сыл буола мочеприемник кытаһартаҕа дии. Ону хабаан чувствуйдаах буола. Барыта мээнэ катетерынан эрэ диэби курдук. Аны миэхэ кэлбитэ уонна эппитэ. Мин эйиэхэ хаддара мода баайытык наһаа итэҕэйэн кэллим диир. Уонна этэр бу мин хабаампын чувствуйдаабаппын диир. Уонна ол мочеприемниктаан көрдөрөр буолан кэпсиир буолан. Онно кылдьар этэ. Ону эттим. Ча туох да диэн этэр кыам суох бу маннык ырыны эмтии иликпин, но боруобалаан көрүөххэ диэтим һэ. Хассын ыҥырыаҕым бачча чааска диэммин эттим уонна манна манна илдьэ кэлээр диэммин. Кэлбитин кэннэ биир күн эмтээбитим, онно эппитим хассы күнүгэр кэлэргэр кэлиэн иннинэ мин эйиэхэ звоннуоҕум уонна ыйытыаҕым туох эмитэ эбиллии баар туһуохту диэн. Эбиллии суох буолла мин сразу эйиэхэ аккаастыбын диэн эппитим. Хөп диэбит. Хөбөлөспүтэ. Кэлэн күн хассы күннэр эрийэбин. Ону киһим этэр. Хайдах эрэ туохпун чувствуйдуох курдук буоллум диир. Хабаҕарбыппын чувствуйдук буоллум диэбитэ. Аха, ону ол чувствуйдаабат буоллаа дии. Ээ, чэбэт эбит диэммин икки сеанска ыҥырдым. Онто хаачча олох до конца барыахха үс сеанс толох оҥоруохха диэммин оҥордубут. Онто миэхэ олох махтанан аҕай ыыппыта. Аа, ойох ылбыта диэххэ өссө. Аха. Уонна ол тугун уже иилиммэт. Онно курдук. Тэнди курдук туохтар дьикти үчүгэй баа туохтар бу. Ол ол киһиэхэ ол методикабын боробулааммын ото билин дьон үрдээҕин туһаланар. Бу олору бу билбэт ыйыгар чугаһарыҥнаххына өбүгэлэргэ илиигин хайааччыгын да? Мин наар өбүгэлэрбин кытта постоянно. Алтаһан, көрдөһөн Күн аайы күнү быһа дьоммун махтана сылдьабын өбүгэлэрбэр. Дьокуускайга эмтиирин таһынан улуустарга сылдьаҕын дуо? Ото бу наар улуустарга бара сатыыбын. Тоҕо этэр буоллаҕына бу этэргэ диэри Дьокуускайга кэлэллэрэ бараллар наһаа ыарахан буоллаҕа дии. Ону кинилэргэ үчүгэй буоллун диэммин бара сатыыбын. Конечно, мин барарбар ынырыктаах ороскуот буолар. Аҥардас проездпар, аһыырбар, тиийэн арендалыырбар, тохтуурбар диэби курдук. Ону ол именно бар дьоммор үчүгэй буоллун диэммин сыанабын оннук же бу куорат сыанатынан илдьэ сылдьабын, ыараппаппын да, хайабаппын даҕаны уонна сыанабын тута сатыыбын. Төһө именно бар дьоҥҥо туһалаатын диэн онно наада була скидкалыахпын. Миэнэ плавающая единый биир тариф диэн буолбатах. Аха, бэйэм көрөммүн. Кыаммат түгэн аха аха ол оннук курдук аха аха оннук курдук өйдөөн тураммын. Тоҕо диэтэр киһи махтала киһиэхэ 100 төгүл эргиллэн кэлэр диэммит. Бу хоту улуустарга Хоту улуустарга тоом хаамай тугум Верхоянскай бэйэм дойдум уонна бу эбээм батан аха Үксүн туох диэмэтэ бэйэм хоту булаам дьоно баҕар эминэ хоту дьин тоҕо диэтэххэ хоту медицина мөлтөх хоту улуустарга барда. Ону ону билэбин аха. да мөлтөх Оннук олох билэн турар тугум ол. Дьон олор эһии курдук дьоҥҥо кэлэхтэринэ үөрэ-көтө көрсөн сэбэт ыллаан. Уонна туох диэн улуус-улуус көрөбүн була менталитет какой именно киһини хайдах көрөллөрүн, көрсөллөрүн диэби курдук. Аны буоллаҕына төһөннөн ыраах тиийэҕин, оччоннон кинилэр олох наһаа үөрүнньэн онон наһаа туох буолаллар эбит. Көрсүү баай буолаллар эбит. Ата бу билигин илбиини таһынан учуутал идэлээх киһи буоларын быһыытынан суол быраабылатын үөрэтэҕин дии. Бу туһунан туох кэпсиэн да Ото мин уксанан туох диэн этэ 99 сыллаахха профессия водитель диэн ылбытым уонна хайдах эрэ ханаммаккабын сылдьыбыппын. 26 сылы быһа диэбит курдук үөрэнэн бүтэн бараммын. Аны прикрепись гына сатыыр буоллаҕына прикрепляйдаабаттар. Ол иһин ыксааммын былырыын хаҥаттан үөннэ киирэн бараммын ый да курдук буолбакка проваламмытым. Эдьиийим ГАИ-та, Дьаанжала хан. Саха сиригэр бастакы ГАИ кыыс, ДПС. Биллибит ол Ол онно убайбыт үлэлии сылдьыбыта эмиэ гаишник гынан баран при воинских обязанностях туораабыта уолтан. Буолохтон. Онтон буллаҕына мин буллаах хадыр дьикти баадык эмиэ ГАИ диэби курдук день ГАИ ылбыта правам былырыын. Ровно алтан оттобу 3 июля буолбута. Барда хадыр ГАИны кытта связанная эбит дии санаабын. Онтон сылдьан эрэ мин эмискэ хайаабытым. Биир кыыһым хайыыр буолла. Эн хайдах туттардын да хайдах туттардын диэн ыйытар этэ буоллаҕа дии. Атын боростуой бутта худургу диибин. Аны ачаа миин баһаасты үөрэтээн да диэбитэ. Оны эттээм оттон хайыыр буоллаххына үөрэтиэхпин сөп гынан баран син биир минимальная цена би баар диэтэҕин. Мин бириэмэбин тратить гынабын диэмин. Икки күҥҥэ чэ давай боруобалыахха диэтим. Онтон буллаҕына двоюроднай балтым бар биир. Кини буоллаҕына эмиэ хайаата интэриэһиргээтэ. Уонна буоллаҕына эмиэ үөрэниэхпин баҕардым эйиэхэ диэн. Онтон ээ чэ давай иккиэн кэлин диэммин. Иккиэннэрин ыҥыран ыллым уонна А четырегэ бастаан үөрэттим кэпсии-кэпсии. Онтукаларын тиийэн туттарбыттара. Эптэ. Онто ханна эрэ хайаабытым. Ээ методикам үлэлиир эбит диэммин. Дьиҥэр бастакы тугум бу кэргэним этэ. Выпускнигым. Кинини мээнэ сылдьан эрэ мин үөрэттэм диэн. Маннык өҥөйө сылдьаммын. Аҕыйах күнүнэн үөрэппит. Олордубакка. Онто ол кыргыттарым баар буоллар, онтон эмискэ баахырдар иэйии-куойуу киирэн. Ханна бар Ньурбаа да ханна эрэ барбытым. Ол ону тиийэммин эмиэ үөрэттим. Гынан ба онно уже класска инньэ буолла дии, мирно кэпсии-кэпсиибин. То онно эмиэ туох бөҕөтө результат бөҕөтө баар буола түстэ. Онтон дьэ ол оннук улуустарын үөһээ Бүлүүннээн онон банан эргиэн диэки эмиэ киһи бөҕөтө туттаран хайаан диэки курдук үөрэн-көтөн. Ону биирдэ үөрэттим быраан биспэппин илдьэ сылдьабын олох ГАИга тиийэхтириэр диэри. Оннук гынабын. То билин даҕаны ону дьарыктанабын параллельно диэби курдук. Бу манан дьарыгын манан эрэ дьарыгын бүппэт буолаа дии. Өссө дьоҥҥо туох туһалаах өҥө оҥорооччугун? Онтон уопсайынан туох диэн үс кутка үлэ ыытабын. Үс кутка үлэ ыытабын. Үс кутка диэн именно ыһыллыбыт киһиэхэ. Именно ханаата түспүт, чугас киһитин сүтэрбит, сатаан ыытыммакка сылдьар. Эбэтэр бу анал бу туохха сылдьыбыт дьоҥҥо эмиэ бэйэлэрин буруйданар дьоннор. Кимтэн ким эрэ алхас быһылаантан бэйэтин буруйданар дьон дьоннор диэбит курдук инник дьоннорго маннык үс кутка бастаан үлэ ыытабын. Ол кэнниттэн дьэ өйдөрүн хааһан туохтары сааһыланалларыгар именно маннык ыйан кэрдэн биэрэбин хайдах гыныахха сөбүй диэн. Онтукам эмиэ барыта уруһуй нөҥүө барар, ыйытабыл, хоромньу туох өттүтүнэн барыта барар диэбит курдук уонна бэйэлэрэ туохтааннар. Оттон уже алгыс ыытабыт. Ол алгыска буоллаҕына именно арчыланыы, ыраастаныы уонна алгыс ылыы диэн өбүгэ нөҥүө үлэ, үлэ ыытабын. Ол мин просто проводник эрэ буолабын. Кинилэр өбүгэлэрин ыҥыраммыт. Уонна бу. Этэргэ диэри киэҥ куйаар халлааммыт, күммүт ыйбыт, бу айыыларбыт, сириибит иччитэ, орто дойду иччилэрэ, өбүгэлэрэ ол ону кытта именно туох курдук мин кинилэргэ просто туох курдук через них портал булабын. Бай проводник кинилэр портал булахтар мин проводник эрэ буолабын. Уонна ол киһиэхэ үлэ ыытабын. Ол алгыстаммыт иҥ кэннэ дьоннор кинилэрэ баҕа санаалар үрдээн туолар. Миэхэ блин холоро бүгүн биир оҕо кэлэн барда эһээхачча биир иин таҥа ааста. Ити уже миэхэ үһүс оҕом буолар. Хатаан оҕоломмот ин дьоннор диэбит курдук бу оттон уже даже төрдүс оҕом эбит. Кэлэннэр ону кинилэр баҕа санааларын миэхэ эн эппэттэр. Мин ыйыппаппын була кинилэр. Просто хараххытын хэмин баҕа санааҕытын этин. Өбүгэлэр кэлэн эһиэхэ үлэ ыыталларын курдук бу осынан эйгэ диэн. Онтон хуруйаллар була. Дьэ бу туох кэнниттэн хат буоллум, этэнтэн уже этэҥҥэ оҕолоннубут, ин диэннэр кэпсииллэр диэбит үөрүүлэрин үллэстэллэр. Төрдүс оҕом эбит кырдьык бу санаатахха. Ото өссө миэхэ эппиттэринэн баар сорохтор өссө да этэ иликтэрэ буолуо. Мин бэйэм билэрбин түөт оҕо. Баар үөрэн көтөн. Аха, онно курдук. Аны именно олох мин туох хайаабаппын була. Кинилэр бэйэлэрэ баҕа санаалар. Ким эрэ ойоҕун кытта этиһэн бакалааччы. Олох хайаан да эйэлэһэллэ, ата тэҥҥэ олороллор диэбит курдук. Ким эрэ үлэ көрдүүр, булунар. Ким эрэ ким эрэ доруобуйатын туһунан кэлэн көрдөһөр, ол эмиэ туохха туохтуур. Хаан эрэ баҕайы халлаата эмиэ биир кыыс кэлэ сылдьыбыта. Оҕото эмискэ кыра оҕото ыалдьан тугу да сатаан быһаарбатахтар этэ. Уонна Москва куоракка ыытабыт диэбиттэрэ. Онно кэлэн ол бэйэтин оҕотун туһугар бэйэтэ көрдөһөн өбүгэлэрин нөҥүө үлэ ыыттахпыт дии. Москваҕа тиийэн баран барыта үчүгэй буола үтүөрэн оҕото кэлбитэ. Аха. диэбит курдук. Онно өр баһатаан баһаарбаттахтар этэ. Уонна эмиэ биир туох баар Амматтан этэ туох хантан эрэ эмиэ кэлбиттэрэ. Эмиэ оҕотун сүтэрэн баран хатаан ыыппакка түөрт сылы быһа олох туохтаабыт этэ эрэйдэммит муннаммыт доруобуйата бүтэн тугу барда хайаан стреһэттэ хатаан таххыбакка хараҕын уута тохтоо сылдьар эмиэ түөсэ кэлэ сылдьыбыта. Киниэхэ, конечно, биир күн сразу үчүгэй буолар бэйэм иһин көрөбүн. Биир күн киниэхэ үлэ сөп буолар дуу, суох дуу диэммин аны икки күн хайаабытым, ыыппытым. Уонна ол махтанан аҕай барбыта эмиэ. Дьэ оннук курдук итинник случайдар депрессияламмыт ин дьоннор хайаабыт ин дьоннорго олорго диэбит курдук. Именно аатым эмиэ именно оннук буолар осветляющий путь диэн именно оннук курдук Селина диэн аха. Тобуккурук сүүрэ-көтө сылдьаргар хантан сэньылланаҕын Аа, дьэ, ону диэн дьоннор бары наар ыйыталлар, эн бу хасырты киэһээҥҥи диэри тугунан аһаан сиэ. Ону обычно хайыына. Олох аһааччым ох күнү сылдьан эрэммин киэһээҥҥи диэри. Ону хасыр да холура маннык хэниэтэ хуон турабын диэ. Эмтэнээччи кэлэр. Ол эмтии тураммын киниттэн мин энергия, ол кини ыарыытыттан подпиткаланабын. Подпиткалана ол кини төһөнө маннык туох дьон куһаан энергияны через себя ыытаммын ол онто подпиткаланан һэн биир туохтур курдук ыытар курдук маннык кинилэргэ эмиэ туох проводник курдук буоллаҕым дии ол потому что аллараа дойдуну кытта үлэлээһин диэн буолар бу эмтэний уонна бу орто дойду уонна үөһээ дойду туохтарын кытта үлэлиир буоллаҕын дии һэн биир оннук барыта маннык между собой бээҕэр именно иҥэриммэккэҕин эрэ диэн. Сорохтор булаан ити хайыыллар, иҥэринэн кэбиһэр дьоннор бааллар. Дьикти, ол эмиэ дьикти туһунан. Ону ол хатаан бэйэтин нөҥүө хайаабат дьон лучше эмтииллэрэ оччото суох, потому что бэйэлэрэ хоромньу оҥороллор. Аха. Ону именно ол энергияны бэйэҥ хайдах хамсатаргын эмиэ именно этэбин дии, өбүгэлэриҥ күүс-көмө буолаллар. Эйигин бэйэлэрэ үөрэтэллэр. Именно маннык кын, маннык кын, маннык. Ону холобура буоллаҕына, дьону кэллэхтэринэ маны харахпынан көрөбүн, сканирование курдук оҥоробун. Бэйэм маны харахпынан көрөммүн. Уонна причинатын булаатыбын. Именно ыарыытын бэйэтин булбатах. Именно туохтан халтаан кини ыалдьыбытай диэмин. Уонна ол бастаан причинатын хайыыбын, онтон дьэ ол ыарытыгар киирэбин. Оннук эрэ гыннаххына эн ыарыыны эрэ кыайаҕын. Оннук поверхностно эмтээн ыытан бистэххинэ ол киһини үчүгэй буолбат. Эн именно причинатын билиэхтээххин. Травматтан буолбут дуу, тымныйыттан буолбут дуу, туохтан буолбут дуу диэбит. Именно даже ол балыыһаҕа даже боростой массажерга тиийэ. Мин барытын сыщик курдук буолабын, короче. Именно маннык бу иннинэ хайдах буолбута, хаһан то бар полный анамнез бартын ылабын. Орохто кэлэллэр, оказывается, миэхэ кэлиэхтэрин иннинэ массажистка сылдьыбытым буолаллар. Ол массажистара таа билбэккэ да, ииппэккэ да хайаабакка ылан илбийэн кэбиһэллэр. Ол киһиэхэ, оказывается, противопоказано диэн. Ону билбэттэр. Ону просто биһи диагностик буоллахпыт дии. Аны диагностиктар биһи аҕыйахпыт. Именно первопричинный тугун буларга. Ону холобура булла манна медобразование наһаа наадалаах диэн эмиэ этиэхпин баҕарабын. Потому что ыарыыны биир симптоматикалаах ээ түөрт ыарыы баар буолар, допустим. Һэ? Ол түөрт ыарыыттан кини хандыгынан ыалдьыбытын именно арааран ылыахтааххын. Именно арааран, диагностикалаан, көрөн, анамнез полный бартын ылан ылан. Диэби курдук. Холобур, былырыын этэ дуу, былырыын хайаларга буола биир чүөчэрийбитэ. Уон этэр буллаа дии бу кэргэним буллаҕына атаҕа олох бааһыран бүппэт дии тиҥилээ. Хайыта бара сатыыр диир. Онно аан дойду туохха барытыгар көрдөрдүбүт диир. Манна балыыһаларга тугу да сатаан баһаарбаттар диэн. Онтон этэр эттэҕинэ миэхэ фототун ыт эрэ диэтэҕим дии. Онно фототун көрөбүн онно эттим. Па хайаан онкология срочно барын диэн. Тиийэллэр туох анализ ылаллар оказывается онкология. Онтукатын сразу ол билэннэр буллаана Кореяҕа былырын күһүн эмтэнэннэр миэхэ бу хаһан ноябрьга эрийбиттэрэ дуо? Махтанан аҕай эн бу этэҥҥин хөпкө этэҥҥин диэн диэбит курдук. Ол иһин маннык киһиэхэ эмтэниитигэр хаамы-хаамы улахан бастакы туран кыайыы булар эн хөпкө диагноз туруоран мээнэ диэн буолбатах. Оннук курдук эмиэ оннук махталлар кэлбиттэрэ аны бэйэм да соһуйан хаалбытым диэбит курдук дьоҥҥо тоҕо көмөлөспүппүттэн диэбит курдук. Тэнник туохтар элбэхтэр диэбит курдук. Бу бэйэҥ итэҕэлгэ сыһыаныҥ хайдаҕый? Ханнык туох итэҕэлэ эйиэхэ чугаһый? Мин булаана 2017 сыллааҥҥа диэри просто нууччалыы иитиллибит киһи буоллаҕым эбит да. Просто боженька эрэ диир этим хэптэ. Он и никого другого. Хэп? Хаха итэҕэлин туһунан эн олох миэхэ туох хуоҕата. Понятие хуоҕата. Онтон 2017 сылга бу кыыспын буллаан сүрэҕэ туох этэ оны лицевой не видиттэх этэ кстати. Эмиэ. Онон оннук туохтаах эмчит баар диэннэр дьоннорум хайааннар эмискэ ол хата хайата тиийэр буллаам диэн. Дьэ ол онно алгыс кэнниттэн бастакы күн, э иккис күҥҥэ. Дьэ ол онно бастакыбын итэҕэйбитим. Тыас-уус истэммин, туох тугун хайааммын. Наһаа дьиктиргээбитим. Аж бэйэбинэн маннык чувствуйдаан диэбит курдук. Наһаа соһуйбутум. Уонна ол уже алгыс кэнниттэн ол уже туохтан уже маннык, эмискэ туохтара маннык вспышки, видение, видение кэлэр буолбуттара. Наһаа астыммытым хайда эрэ бу айылҕа диэн олох кырдьык олох атын эбит, барыта иччилээх эбит, барыта туохтаах эбит диэн буолла. Ону ол боженька дии сылдьаммын олох бу именно айылҕа биһи бу күн оҕолоро диэн итэҕэл эмискэ киирэн кэлэн барбыта. Уонна буоллаҕына ол бу оскуолаҕа үлэлии сылдьаммын наһаа элбэх сурук суруйар буоллаҕым дии. Хахалыын суруттараллар, хайыыллар. Онно ханна эрэ эмискэ маннык оо Чурапчыга үлэлээбит тугун халаным туу ханна эрэ аны наһаа наһаа патриоттар чурапчылар хаха тугун тута сылдьаллар. Оо онно хайаама ханна эрэ бэйэбэр эмиэ оннук иэйии бөҕөтө кырдьык бу биһи хахалар диэн буолбута уже. Итэҕэлбит диэн бу айылҕа диэн тенгрианство диэн буолар биһиэхэ. Хаамай сүдү күүс биһиэхэ бу киэн куйаар халлааммыт, күммүт, ыйбыт бу айыыларбыт уонна туохтар була. Ол санаам буллаҕына бэйэм да соһуйбутум, а так мин буллаҕына бэйэм кыра эрдэхпиттэн көрөр этим. Ону миигин кыра эрдэхпиттэн бу бу оҕо куттамматын просто көрө үөрэннин диэн бу аллараа дойду туохтарын көрдөрөллөр этэ Бу орто дойдуга хаалбыттары, бу туохтары диэбит курдук. Просто повседневная жизнь, жизнь же есть битта киһи ону принимать диэбит. Ол курдук буолар, буолуктаан курдук. Аха, буолуктаан курдук үөрэппиттэрэ. Уонна иккилээх икки аҥаардаахпар этэ дуу. Бу анараа дойду баар эбит диэн мин эмиэ чувствуйдаабытым. Сүрэҕим тохтуу сылдьыбыта икки мүнүүтэ. Аһаа, ону оллаан этэллэр, эн ахаарыгын дуу дииллэр, хайдах оччо кыра эрдэхэ, ону мин этэбин, мин бастакы хардыыбын кытары өйдүүбүнэ диибин. Ону наһаа соһуйаллар. Аһаа. Аһаа, кырдьык өйдүүбүн. Ото этэбин де сааспын ааһан бараммын. Оннук уже маннык яркие вспышки уже бил өйдүүбүн. Уонна хайда бу оронтон түһэн хайаан дүү. Ону ол киһи маннык дууһата бу биһи физическое тело буоллаана буор куппут буолуо мээнэ хахар. Ону киһи дууһата кырдьык маннык Туох курдук эбит маннык пушинка. Оны бэйэм маннык үөһэттэн көрөҕүн, үчүгэй баайдык. Уонна маннык анараа дойду баар һин туох тоннель курдук бар. Свет в конце тоннеля диэби курдук. Аха. Оннук баарын хайаабытым. Онтон буллаҕына ити хаһан былырыын этэ дуо биир аймах чүөчэм этэ. Эн осанан кыра эрдэххиттэн наһаа уратыгын мин наһаа өйдөөн көрөр этим диир. Боростуой остуолбаны эн остуолба үөһээттэн көрөн ба турар этэ. Эн тугун да көрөр этигин дииллэр. Этэбин оттон онно бэйэм да билбэппит туора баар этэ диирим. Оннук курдук. Онто кыра эрдэхпиттэн оннук баа туох этим. Көстүбэт эйгэ миэхэ оттон уопсайынан кыра эрдэх бу 19 сааспар диэри этэ. Аха. Уонна буоллаҕына дьикти баайытын наһаа ыарыһах оҕо этим. Олох. Анараа дойдуга бара сыспытым элбэх түгэн этэ. Онтон бу оскуолаҕа сылдьам ити уон биирискэ сылдьам аны биирдэ өйдөөбүтүм. Мин бу орто дойду осанан тугу эрэ гыныахтаах эбиппин. Почему меня смерть не берет дии санаабытым. Онтон дьол кэнниттэн уже маннык. Аны дьикти баайыты хайыыларыты киһи куттаах буоллаҕына, кута буоллаҕына бу эмиэ кэлэригэр холура оҕо кут, эһээхэй кут диэн бар. Бу уже кэлэ сылдьыбыт бу орто дойдуга диэн бар. Хаста да кэлэ сылдьыбыт диэн бар, онно кырдьаҕас кут диэн бар. Миэхэ буоллаҕына бу испэр кырдьаҕас кут олорор холобур. Этэллэр бытта оо дьэ бу оҕо кырдьаҕас киһи курдук хаҥырда ини Не по своему возрасту хэп эн буоллаана маннык дьоҥҥо маннык хүбэһит буолан хаалаҕын. Дьикти баар. Ону буоллаана урут хаһан эрэ төрүү сылдьыбыт туохтаргын проецируйдур эбиккин. Иистэннэхпэ таах истэнэбин, уһаннахпа таах уһанабын, астатахпа таах астыыбын диэбит. Чэ инник ая этээччилэр дьэ. Бу киһи туппута, хайаабыта барыта туола сатанан иһэр. Туохта ити уоллаан уже кырдьаҕас куттаах дьоннор диэн булар. Аха. Мин онтон эмиэ испэр эмиэ чувствуйдубун. Урукку олохпор булаан эмиэ маннык була сылдьыбытым гынан баран хара өттү түөрүллэ. Билим була онтукабын көннөрүнээри бу сырдык өттү түөрүллэтэ сылдьылар диэххэ. Диэби курдук, киһи ону чувствуйдуур эбит. Уонна ол урукку ремеслоҕун иһин бит тохтуур эбиккин. Тугу үлэлии сылдьыбыккын, туох идэлэнэ сылдьыбыккын барытын хатылыыр эбиккин иһин бир диэн бар. Уонна туох диэн, уонна ол санаан киһи киһиэхэ буоллаан тус-туһунан киирэр ити эттэнии диэн туох диэн барыта. Ким эрэ эһээхэйиттэн хайыыллар. Оттон ааһан бу хаста да өлө сыһан, хайы сыһан, ол быһыар кыратык буккуллан ылан, хайаан ылан диэби курдук. Тэ элбэх буоллаҕа дии. Аха. Хорохторго буоллаҕына атыннык киирэр. Мин эдьиийбэр олох атыннык барбыта. Холобур. Урут хаанта куттанар этэ дии. Уҥар иэн этэ процедурныйга олорон анализ ылан. Билин улахан хаан буола сылдьар Ол курдук. Аха. Уонна киһи киһиэхэ туһунан. Обязательно төбөтүнэн барахтарахтаах диэн буолбатах. Обязательно туора туох диэн булахпатах диэбит курдук. Ону киһи хас биирдии ону этэллэр. Баһаалыста кинини үөрэтэҕин дуо диэччилэр. Ону этэбин, киһи хаһан баар бэйэтин бэйэтэ оҥоруохтаах диэн. Потому что өбүгэттэн кэлэр эйиэхэ бу дар диэн буолар буоллаҕа дии, ана бу именно айылхан. Ол айылхан була иһин бир бэйэтин кэмигэр арыллан иһэр. Ону эн ыксатыа да уһуктааххын, хайа да уһуктааххын. Просто кэтээн көрө сылдьыахтааххын, туохха угуйан эбиттэрий диэбит курдук. Аха. Эн буоллаҕына бэйэм бэйэҕин ииттиэхтэ. Мин буола киһилээх хайатыгар сылдьыбытым. Он Верхоянскайга киһилээх хайатыгар бастакыбын эмискэ баатаххыбытым. Биир күн хадыр хатанан хаалбыта. Ол онно буоллаҕына хас, хас ол түүн кэлээппин кытта түүһэтэллэр буоллаа дии. Просто мөхпүттэрэ миин. Мин дүҥүр туттаам дии ол Ону ол дүҥүр туппуппун кэннэ ээ бастаан таҥаһым кэлбитэ муода баайытык хотой бренд аҕалан биэрбитэ. Бэйэтэ олох мин эйиэхэ таҥас аҕаллым, эйиэхэ тиктиэннэр, бу хаасыга туран тиктим диэн. Ровно ол Верхоянскайга барыам иннэ, командировка. Онтон дүҥүрбүн туттара эстилэр. Муода баайытык, дьикти баайытык, барыта маннык таҥаллар курдук. Барыта бэйэтэ кэлэ турар. Онтон буоллаҕына киһилээх хайатыгар эмискэ баатахан хааллым, онно буоллаҕына мин ол дүҥүрүнэн хата туттарбын билбэппин буоллаа диэбит да. Ону ол туохту манна бу Игнат Бережнев диэн уол баар дьэ. Билсэбит. Ото аһаҕаны маннык телефоннаан туохтаан кэпсэтэн билсэбит буолан то. Күн дэлэй диэн баар кинини кытта миигин баһаасты үөрэтэн көрөҕүн дуу диэтим. Онтон буллаан ол киһилээх хайатар бас ол уже түүн түүн. Эн уопсайынан аан тоҥсуйан бүтүөн этэ диэтилэр. Эн бэйэн бэйэн бэйэҕин ииттэн таһаарыахтааххын. Тугу онно манна хайыһыдьаҕын диэтилэр. Тохто диэтилэр. Ол кэнтэ биирдэ бабат түстүм. Кырдьык таһаамаатаххына урут былыргы сахалар ким үөрэппит үһү да? Урукку былыргы биһи өбүгэлэрбит ким үөрэппит үһү? Һин биир өбүгэлэрэ бэйэлэрэ үөрэтэллэр былаан. Ол кэннэ тохтообутум, уоскуйбутум, дьэ уонна ол кэнниттэн дьэ миэхэ уже барыта өссө эбии арыллан арыллан. Киһи маннык первый класста маннык таххан иһэр курдук. Оскуола курдук, үөрэх курдук таххан иһэҕин. Хаҥатта хаҥаны биэрэн иһэ. Ону хаҥатта хаҥа биэрэн иһэллэрин эн куттаммакка тутан иһиэхтээххин. Очоҕуна эн маннык бөҕөргөөн, хаҥаан, улаатан, кэҥээн иһэҕин. Но хаама билин туох диэн баар. Хаччыга охтуохтааххын. Дьону үөһээттэн көрүөхтээххин, хэниэхтээххин. Кыһалҕалаах киһи кэлбит буола алыахтааххын диэн. Ону гынан хоҕо эйигин биирдэ үөһээттэн бу пьедесталлыһырдыктар таххына эйин звездалыһыртахха дии курдук. Аллара биирдэ хоох гынан биэхтэн. Тэбэт тэбэн кэбиэхтэн. Да, оннук курдук. Оннук буолуон эмиэ сөп. Тугу баар гынахтарына. Ол иһин бу эйгэни, эйгэни кытта үлэлииргэ именно эн аналлаах туохтаах буолан кэлбит буоллаххына, именно онно эн үлэлиэхтээххин күүскэ. Барыта дьикти. Ону буоллаана кыыһым холобур эмиэ кыра эрдэҕиттэн көрөр. Аха. Иһин бир оҕоҕор бэриллэр. Этэбин дии, от сумы от судьбы не уйдешь диэби курдук. Мин бу ийэбэр эмиэ баар, эбэбэр эмиэ урут баар то бараахтаатахтара дии. Тэ итинник барыта. Эһэм буоллаана маннык кыра эрдэхпинэ оттон кэлэн баран өйдүүбүн. Хаама атаах иэн этим, агый диэн. Кини үксэ туох буола. Эмиэ итинник отунаан, тугунаан иннар эмтэнэр этэ. Оннук маннык туох оҥостон ин диэби курдук. Тэ дьикти айылҕа оҕолоро буоллахтара да. Биһиэхэ буола билин ыарыйдыбыт да аптека үрэбит. Туохтаатыбыт да балаһа үрэбит. Араас оннук диэби курдук. Хайаатыбыт эрэ араас интернет хаһан киирэн барабыт. Оннук курдук. Оннук курдук. Век высоких технологий диэби курдук. Киһи билин праска баран да куттар диэби курдук. Инне диир дьоно наһаа элбээбиттэр. Киирдэхэ интернети хаалара буолаллар билин. Оннук курдук. Да бу билиҥҥи үйэ информация үйэтэ дииллэр дии. Бу манна туох санаалааххын эбээ? Информация дии. Билим буоллаҕына ити туох дьон буолар? Эйгэ атын өттүтүнэн дьоҥҥо киирэрэ диэн буоллаҕа дии. Аны дьон-дьон туһуннук өйдүүр. Конечно, буоллаҕына төһөннө хайдан иһэбит, төттө оччонно биһи төттөрү түһэн иһэбит сөп. Аны миэхэ маны түһэтэллэр буоллаҕа дии эмиэ. Бу уопсанан туох диэн буолла? Дьон туох диэн биһи останан туохха олорор закон физики и математики олоробут сөп ол иһин бир ити информационный ситим иһин баар буолуохтаах диэн холор биһиэхэ билин бу аныгы дьоҥҥо интернет ситимэ диэн булаа дии урут булаана былыргыларга интернет ситимэ диэн суох буолла куйаар ситимэ диэн баар этэ хэптэ ону буланы билин дьон буллаҕына наһаа хайыыллар туора ыарыйдылар хайатылар интернеккэ хасыһан кэлэн бараллар Уонна миэхэ кэлэллэрэ дьэ туох баар диагноз барыта туруорна кэлбит буолааччылар. Маннык маннык. Аха, мин олох эсэ ынырык уверенна кэлэллэр. Мин седалищный нербэм дииллэр. Олоо иннэ диэн кэлэллэр. Эн седалищный нербэм буолбатах. Аны яхат эйэнэ мантыка. Э да, диэби курдук. Короче, те интернет ситимэ дьон өйүн санаатын эмэ буккуйан хөп. Ону буоллаана хасыһар буоллахтарына мин холобура хасыһар буоллахпына хөп. Биир туу көрөн баран бүппэппин. Мин именно ити информация сөптөөҕүн, суоҕун туоһулаһаммын, именно аҥаарын ылабын. Хас да саайтарыйахпын сөп. Уонна ааҕаммын именно серединдайын булабын. Киһи хаама серединдайын булуохтаах. Орто тутул. Уонна ол онтон что есть плюс, что есть минус, ону отсеивайдаан биэрэбин. Дьэ бу туох эбит диэн. Аны буоллаҕына этэргэ диэри куйаар код дииллэр баар буолла Ол курдук били сотору бэйэбит биһи бу дьоҥҥо барытыгар куйаар код. Дьэ туох диэн буолар киһи бэйэтэ тугу ылыныан баарынан иҥэриниэн баарынан диэн буолар дьиҥ на самом деле һэ Холобура буоллаҕына биир эмин бу киһиэхэ көмөлөспөт бу киһиэхэ көмөлөһүөн сөп. Инни курдук. Ол курдук интернет ситимэ эмиэ нужа. Бу информация кимиэрэ көмөлөһүөн сөп, атын киһиэхэ көмөлөһүмүөн сөп. Холобура буолла этэллэр дьэ, хаан убатар этэллэр. Онор элбэх көрүҥнээх буолаа дьэ. Ол ханнык эрэ хаан убатар именно определенный биир эрэ киһиэхэ көмөлөһөр. Бу киниэхэ көмөлөспүтэ, бу киһиэхэ көмөлөспөт. Һэ? Барыта оннук. Барыта кимиэхэ эрэ көмөлөһөр, кимиэхэ эрэ көмөлөспөт. Ол иһин буоллаҕына дьоннор инде уже иирсэн киирэн бараллар. Эн миэхэ көмөлөспүтэ диэбитин, анда миэхэ көмөлөспөтө диэбит курдук. Ону именно киһи бэйэтэ маннык туохтуохтаах, аҥаарыахтаах буоллаҕа дии. Токкуйдуохтаах уонна хайаан да иһиидэлиэхтээх. Барыта бу киниэхэ бу чудо таблетка диэбит курдук барыта буолбат. Ону дьоннор ини иһиидэлии үөрэн. Ватсапка туора кэлэр. Иһи инсулю хайдах бэрэбиэккэлиэхтээххитий диэн маннык чугаһаабыт эһиэхэ да уһуохту диэн. Аха, Ону маннык упражнение көрдөрөллөр. Резко-резко приседания тураллар, ойон тураллар, умса хайыллар, ами тураллар, мэйиги тергиэрдиргэ, конечно. Оно противопоказано было бу инфаркта, бу сүрэхтээх дьоҥҥо, адылаах дьоҥҥо. Конечно же, инфаркт, инсульт обязательно у них будет после этих упражнений. Ол иһин бу WhatsApp ситимигэр ин кэлбит маны иһиэхтээхпит хайаан чеснок барылар көмөлөһөр эбит. Оннук тем буотах була эмиэ. Не? Чеснок кимиэхэ конечно же бу үөстээх дьоҥҥо көҥүллэммэт була. Кими эрэ көмөлөһөр, кими эрэ көмөлөспөт. Онно курдук. Ону барытыгар киһи итэҕээн иһиэхтээх, барытын аҥааран иһиэхтээх, сиидэлиэхтээх. Мин инник таһаныыбын. Онно курдук кими эрэ көмөлөһөр, кими эрэ көмөлөспөт. Ол иһин барыта кэллэ даҕаны барыта бу сөптөөх информация диэн буолбатах. Киһи бэйэтэ толкуйунан толкуйдуохтаах. То этэр киһи киһи араас араас буолаа дии. Ону була бу киһиэхэ көмөлөспүт үһү, давай, жена диэбит курдук буолба буолуохтаах. Киһи бэйэтэ тугунан барсар барсыбат диэбит курдук барыта. Бу туохха булка балыкка сир аһыгар тää сылдьаҕын Оо, дьэ мин хаһан да бултаабатах киһибин. Сир аһыгар тун ырта сылдьар этим, оттон бу эмтиэхпиттэн ыла соло суох. Оло балыкка оло мөлтөх киһибин, но балык сиирбин наһаа сөбүлүүбүн. Хаама сөбүлүүрүм диэбит курдук да. Хаама бултаат оло туохха хоту улуустарга бараргар Оттон Оттон этэбин дьэ холо суох диэммит. Биир квартираҕа киирдим да оннук уже хаһан таххан барыахпар диэри диэбит курдук оннук сылдьабын үксэ. Ата так үксэ сыһыртынара сатыыллар. Ону билин кэннин бириэмэ таһаара сатыыбын алтыһарга диэбит курдук айылҕалыы. Оннук курдук. Бириэмэ була сатаатахпатахха сатыыбын конечно. Бу тыаҕа ойуурга сылдьан эмтээх оту маһы кыралаан хомулларын буолуо дии, хомуйарын буолуо дии. Оо, мин дьэ олох хомуйбаппын дьэ хата ото туһалаах туохтар бааллар. Хата отоһут кыргыттарда хата отоһут кыргыттардаахпын. Миэхэ үрдээх күүс-көмө буолаллар кыргыттарым. Саха Дорус диэн отоһут Алгыс уонна Виктория диэн баар. Кинилэргэ эриэбэйин. Миэхэ хаан убатарда, миэхэ ис-үөс наада, миэхэ маас наада диибин. Аны үчүгэй оҥорон биэрэллэр. Ити командировка баран миннээн дьэ барааччы. А так буолана бэйэм бу кэлин ханна эмиэ маннык хайыыллар. Именно эмискэ бай информация киирэн кэлээччи. Эн тиит хатырыгын оргутан ис, эн бу тэтиҥ тугун хайаа эн диэбит эмискэ бааннык туохтар киирэн кэлээччи. Ата хаан убатарга туох диэхпин баҕарабын. Опсайынан все, что связано с деревьями, с кустами диэбит курдук диэ. Бытта бу үөттэрбит бу туох итиннэ буоллаҕына именно тииттэргэ бу ханна баар маска буоллаҕа диэн именно туох бар аспирин бар природный аспирин диэн хаан убатар диэн ацетилсалициловая кислота диэбит курдук Оо, ону в любом виде и в любое время киһи хайдах баар көрдьөһөн тухтаан хайаан баран бэйэтэ оргутаан хайаан настойка курдук да оҥоруон сөп кыра-кыралаан чай да курдук иһиэн сөп диэбит гынан баран өр иһиллибэт. Тэ мин ити хаан наар хаанньык буоламмын үксэ ити хаан убатар туохтар эмискэ манна киирэн кэлээччи кимиэхэ оннук сөп буолуон сөп эбэтэр булаана Эбиэс диэн баар, бу искэ-үөскэ хаахырдаахтарга эн олоҕу үчүгэйдик үлэлиир. Ону буллаана маннык үчүгэйдик уйан-тараан бараннар сылгы иһиир эбиэһэ баар дьэ. Бааҥкаҕа түөрт гыммыттан маннык үчүгэйдик уйан-тараан кутан бараннар ылан кипяток ылан заливайдаан бэр. Үс-түөрт күн туруораллар, көөнньөрөллөр уонна сылдьан эрэ эмиэ стакантан стакан аҥарта хаалан кыра-кыралаан эмиэ маннык ийэ ийэн саҕалларын курдук. Гынан баран өр иһиллиэп була айылҕа киэнэ анары күстээх бу аптека киэнэ курдук эмиэ курдук буолбатах була. Дьонну курдук ити ону буллаана хороҕор дьикти баатык. миэхэ эмтэнэ кэлбитин дьоннорум иин эмискэ баандык информацияны биэрэн кэлээччилэр. Ол оннук ээ кырдьык бу атын дьоҥҥо оннук туһалыан сөп эбит дии диэн мин бэйэм эмиэ ханна эрэ эмиэ сүбэлээн биэрэбин. Оннук курдук. Оннук хаан да тугу да көрдүү олох тохтуу барбаппын бэйэтэ бэйэтэ хаһан баар бириэмэтигэр кэлэн иһэр. Ол иһин тугу да ыксаппаппын. Кэлбит информация дьоҥҥо тириэрдэбин. Бэйэм иһин бастаан иидэлиибин. Барыта кинилэр эппиттэр сөп диэбэппин, конечно. Иһин биир иидэлээн көрөбүн, кэтээн көрөбүн. Хас киһи эппитин, хас киһи хайаабытын. Уонна дьэ бу киһиэхэ бассар ду, бассыбат ду диэммин эмиэ сөбүлүүбүн. Потому что чисто эмиэ ким эрэ аллергиялыыры буолуо дьэ баҕар, үүнээйигэ диэбит курдук. Онно уже оннук аллергия аллергия диэн дьоҥҥо уже наһаа от тугун иһин сөбүлэ сүбэлээбэппин. Потому что оно может спровоцировать именно аллергическую реакцию буолар. Ол иһин бартын аҥаарын көрөбүн уонна киһи состояниетын көрөбүн хайдаҕын. Онно хороҕор буллаана бу кэлин эмиэ туох Төлөпүөннэһэ айан олороммун ол киһи ыарыытын инчи сүрдүрүүм буолбут. Аа, диагностикалыыр буолан эрэр кэнники. Аа, информация манна кэлэт кутуллар. Хорохторго арыллар арыллар хэп, олох араас кэл да кэл буолар. Кэпсэтэ олордохпуна, хорохтор кэннэрэ манна закрытай буолар. Онто хорохтор манна кэпсии олордохпуна эмискэ буолан хабыллан хаалар информациялара. Ол аата уже бэйэлэрин бүөлэнэн кэбиһэллэр. Миин көрбөтүн диэннэр. Бу сана санан түһэр кэмигэр туох эмит туох эйиэхэ абырал буолар? Мин ханаам түспүт кэмнэрэ, конечно, урут наһаа элбэхтэр этэ. Билин да баар буолааччылар ханаа түһэ кэмнэрэ. Онно буллана нет худа без добра, нет добра без зла диэби курдук. Бэйэм үс кут көмө үлэ ыытар буоламмын, киһи иһин бир куһаантан иһин бир тугура үчүгэйи аҥаара туруохтаах. Ол киһиэхэ ки киһи наар куһаан буолла все диэн балан буолуохтаах. Я как птица феникс диэби курдук. Из пепла туран көтө турабын диэби курдук. Хем безвыходных положений никогда не бывает. Уонна киһи куһаан буоллаан иһин биир үчүгэй өттүтүн көрө сатыахтаах, очоҕуна киһи бу олоххо тардыһыылаах буолар. Оннук курдук. Бу халгы бараханьыахха ники планнарын бэм планнарын Ону кэпсиэн да. Ото мин дьэ Туора үөрэниэн баҕарарым да. Бу иллэрээ халлааҥҥа диэри да, олом миэнэ барыта по плану этэ. У меня на год было все расписано. Манна барабын, то манна барабын, манна барабын, манна барабын, манна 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 гынабын. Именно командировкалары мин кэннэрэ. Ханна эбии үөрэнэ барар тохторум эми барыта уже эрдэттэн аҥаарыллан таҥаарыллан туран. Онтон бу эмискэ баайата бу иллэрээ сыл Күһүрүттэн ин диэххэ сөптүү хардара барыта көрдөрөн туран ыһыллар буолла. Ол иһин билин кэлин олох тугу да былааннаабат буоллум сөп. Бу туох кэнниттэн хайаан да тиийэбин диэн буолбатах уже. Потому что бу бараа турдахына ыһан кэбиһэн сөп. Миэхэ билин туора атын период кэлэ турар. Онтукабын ити бэйэм эмэ токуйдуун туох кэлиэн баҕарар эбит диэммин. А так буоллаҕына иһин биир буоллаҕына туох диэн үөрэхпин өссө дальше үөрэниэхпин баарым атын үөрэххэ Диэбит курдук, бу именно айылҕа өттүтүгэр диэбит курдук эбии дальше магистратурабын бүтэриэхпин баҕарабын. Онон эмиэ сразу барыахпын баҕарбытым гынан баран мин дипломнай үлэм суох буоллаҕа дии. Тугу көмүскэ магистратура ол иһин кэтээн көрө сылдьабын. Ото билин уже идея бар. Ону билин толкуйданан үөрэнэ барда сразу үөрэнэ. Ону эн бэйэм билбэккиттэн да үөрэххэ хэмэллэрэ на самом деле. Диэби курдук бу өбүгэлэрин син биир үөрэттэрэллэр хайда баар. Москва баран повышение квалификации баран кэлээччибин категория син биир без бумажки ты букашка диэби курдук. Ол иһин постоянно бэйэбин маннык туох наадалааҕын син биир эбиликтэнэ, халыктана иһин бир сылдьабын дии. Онно холобура тиийдим да кинилэр ол үөрэппит үөрэхтэрин мин бэйэбэр араас ылынан баран араас дьоммор туттабын диэн буолбатах. Мин иһин бир аҥаарабын. Толкуйдуубун, миэхэ бу сөп туһуохтуу. Дальше маннык холобура ол 100% үөрэппиттэриттэн мин баарыһа кинилэр үөрэппиттэриттэн баарыһа 50 эрэ бырыһыанын эрэ үлэлэтиэҕим бүттэ. Потому что иһин бир методика диэн баар буолаадыбыт да. Ол методикаҕын эн бэйэн хаҥалатан иһэҕин уонна бэйэн көрөн үөрэнэн иһэҥҥин онтукаҕын. У каждого почерк и своя методика буолаадыбыт да. Кимиэхэ эрэ атын. Ону буоллаҕына хас биирдии кэлэр киһиэхэ буола именно манна киирдэ да манна гынан манна манна гынан манна хаанна манна диэн буолбат. Ол эмтии тураммын эмтии туран ньымам эмиэ уларыйан хаалан сөп. Диэби курдук. Ону именно миэнэ барыта төбө үлэтинэн буолбатах. Миэнэ буллаҕына именно бу өбүгэ тугунан буолар. Ким эрэ уҥуоҕун өрө тардан биэрэбин, ким эрэ тугун көннөрөн биэрэбин диэби курдук. Чэ итинник барыта. Таам бастакы вопростар бар ыыппатахпын дьэ. Дьоҕурун тугуй? Дьоҕур. Оттон дьоҕурум диэн основной миэнэ хааннааһын буолар. Дьону эмтээһин. Уонна именно эт-хаан сииннэрэ диэн буолбатах. Музыкальный инструмент аатыгын А, музыкальный инструмент аккордеон буллаа дии. Урут бастакы үөрэммит тугум гитаранан олох куһу дьамын ыллыыр этим. Ага. Конечно, ол гитарабын ойох таххан баран бырахпытым. Онон уже гынан баран сылдьан эрэ ыллыыбын. Бэйэм бэйэбэр диэ курдук. Аха, ото уонна хомуһунан. Үксэ. Аа, онно курдук. Ону хомуһу буолла эмиэ бэлэх аҕалбыттара. Ол онно хаһан да хомустаабатах киһибин. Аха. Ол аҕалбыттара, оказывается, тохтур була. Эмиэ көрөбүн була. Кто эмискэ ба хомус диэн көр. Ол ото үлэлэтиэхтээх эбиппин диэн. Ол хомус да элбэх киһи көмөлөспүтэ. Олор маннык этэргэ диэри хомуһунан всю жизнь оонньообут курдук буолбутум. Кини инник тутан иһэллэр, бэйэ биэрэн иһэллэр. Инструмент. Хатанан Аха. Барыта маннык хатанан иһэр, кэлэн иһэр, кэлбитин тутан иһиэхтээххин. Куттаммаккаҕын. Диэби курдук. А так оннук анал диэн олох хомус тугар хаһан да дьода. Хомус туомары диэн. Аа, олох вообще оннук тугум диэн хугат. Ал гитара хомустан хадыһа Гитарабын буллаҕына оскуола хаджан үөрэммитим, онус класска хаджам. Онно биир дьүөгэм табаарыһа бэлэх уммута. Онно бэйэм анаан минээн тураммын тиэмин Новиков диэн үөрэммитим. Клубка онно үөрэммитим. Бастаан, конечно, ыарахан этэ. Онтон буллаҕына уже үчүгэй бааты бэйэтэ. Ону даже ырыа айар ин дьоҕурдун сылдьыбытым. Маннык туох тиллэрий? Хоһоон, им хоһоон ола ааһан иһэн. Ин хайыр этим студеннай дьамын ола маннык хап-халым аты тирэттээдим. Ону ынырык барылаатым. Э хоһоон бөҕөлөрдөөтүм. Диэбик. Оо, онтукабын уоран ылбыттара, конечно. Баа ханна эрэ ылыы дьалын билбэппин. Ол онно курдук аһа. Ата ханаам киирдэҕинэ маннык суруйан ылааччы. Киирдэҕинэ суруйан ылабын, конечно. Уруһуйдаатахпар уруһуйдуохпун сөп эмиэ. Дьэ ол дьоҕурум диэн ол. Диэбит. Кыыһым оттон эмиэ сүрдээн уруһуйдуур эмиэ диэбит курдук. Кыра эрдэҕиттэн. Аны бу түмүккэ көрөөччүбүтүгэр, көрөөччүлэрбитигэр баҕа санааҕын атаҕын да. Ата мен баҕа санаам диэн барыларыгар оттон туох буолуо бары чэгиэн доруобай буола сылдьын хаһан даҕаны санааҕытын түһэримэн тус хоту бэйэҕит баҕа санааҕытынан баран иһин уонна туох диэн туохха барытыгар наһаа итэҕэй да итэҕэй буолуман барытын иһи толкуйдуоххутун наада потому что блин киэҥ куйаар итиммит наһаа элбэх информацияны биэрэр ону эһиэхэ туһалыырын туһалаабатын баһаалыста кырата хиидэлиэххэ наада уонна главное оттон киһиэхэ доруобуйа буолар доруобуйа баар буолар үлэ баар буолар үлэ баар буоллаҕына туох барыта баар буолар диэн курдук чэгиэн доруобай буола сылдьан үчүгэй баайдык махтанабын Уонна Селена Петровна тэтимнээх олоҕун быһыгар бириимэ булан кэспиккэр махтал. Манан биэриибит түмүктэнэр, аныска эфиргэ көрсүөххэ диэри.